على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай пайхамар веш бетта чухь да вай, е бутт чакхбалар гарга бенаб, бутт чакхбалар хӀанз йоагӀача ерашка бийсан, РабиӀу-с-сани бутт хьа а хулаш, мовлат бутт чакхбалар хул, пайхамар ваь бутт чакхбалар хул. Дала вай пайхамар дукха везачарех долда вай. Укх бетта чухь цу пайхамаро вайна хьийхача хӀамах хӀама хьаийца, цунца Ӏамал ечарех долда вай. Дала Къуръан тӀа йоах: «قل», Ӏа дӀаала, йоах Дала вай пайхамарга. Веза воккха волча Дала йоах пайхамарга: «ДӀаала, إن كنتم تحبون الله, Даьла дукха везаш шоаш дале, فاتبعوني, сона тӀехьа дерзалаш, يحببكم الله, АллахӀана дукха дезаргда шо, йоах. ويغفر لكم, Дала гешт дергда, ذنوبكم, шун къинош Дала гешт дергда, والله, АллахӀ-м, غفور, гешт деш ва, رحيم, къахетаме ва», йоах. Хьал Дала вайга кхаъ боаккх пайхамарца дане, цу пайхамаро яхар вай дой, Далла вай дукха дезаргдолга. Из пайхамар дукха везар, цу пайхамара салот далар, беза болаш болча белхах болх лоархӀаш ба из. Пайхамара салот далар, из дукха везар, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, къаьстта дукхагӀа наха гучадоаккх укх бетта чухь, мовлат бетта чухь. Нах чубехарца гучадоаккх, пайхамара куцаш дувцарца гучадоаккх, маьждиге хутӀбатагахь, Ӏаламнах вӀашагӀкхийттача метте пайхамара сират дувцаш, пайхамара дезал хьехабеш, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, Даьла раьза пайхамара, пайхамара асхьабашта хийла. Иштта из моттиг хьалхайоах вай. Цудухьа вайна тӀехьа да дукхагӀа вай вӀашагӀкхийттача мажлисашкахь пайхамар хьехавар йихийсача хана чухь, пайхамарах хотталуш дола хӀама хьоахадар. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, из дукха везар бусалба наха: «فإن محبة سيدنا محمد فرض على المكلفين», 15 баьннача наха тӀехьа парз долаш сацад пайхамар дукха везар. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «لا يؤمن أحدكم», шух цаӀ иман дилла ма вац шоана, «أي لا يكمل إيمانه», цун иман дизза хьалдиза ма дац шоана, камил ма дац шоана, «حتى أكون», со хиллалца, «أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين». Ший даь-наьнал, ший дезалал, масса долча адамал дукхагӀа со цунна везаш веце, цун иман хьалдиза ма дац, аьннад пайхамаро. Дала из пайхамар масса долча хӀамал дукхагӀа веза, Дала иман лолда вайна. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, пайхамар бахьанце Дала къахетам гучабоахаш, пайхамар бахьанце Дала вай дуӀаш жоп луш, дуккха дика да вайга кхаьчар. Тахан вай вӀашагӀкхетар а пайхамар бахьан долаш да, цхьан бахьанех бахьан пайхамар да. ХӀана аьлча, тахан Дала пайхамар вайта а вецаре, Къуръан доссадаь децаре, е рузкъа вайна парз даь децаре, тахан вай вӀашагӀкхетаргдацар. ТӀаккха бахьанех цхьа бахьан пайхамар да вай вӀашагӀкхетар. Дала Къуръан тӀа йоах: «ولو أنهم», уж хам баларе, «إذ ظلموا أنفسهم», шоай дегӀамашта цар зулам даьча хана, «جاءوك», хьо волча баьхка а баьхка, «فاستغفروا الله», Даьлагара цар гешт дар дийха даларе, «واستغفر لهم الرسول», элчано царна гешт дар дийха даларе, «لوجدوا الله توابا رحيما», Даьла кора ма воагӀаргвар царна, тоба деш волаш, къахетам беш волаш. Хьал пайхамар юкъе волча хана, пайхамарагара гешт дар дийхача, Даьлагара цар гешт дар дийхача, Даьла кора воагӀаргвар царна, йоах, гешт деш волаш, тоба деш волаш, къахетам беш волаш. Иштта цӀаькханахьа пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «شفاعتي», са шафаӀат, «لأهل الكبائر من أمتي», са умматах доккхагӀа дола къинош деча наха са шафаӀат хургда, аьннад пайхамаро. Вайна цхьа саго харцахьа хӀама дича, цу сахьте цунцара ийгӀа-ийгӀа Ӏоховша гӀерт вай. Инкарло ма е еза, во хӀама ма де ала деза вай цунга. Амма бакъда пайхамаро яхача дешан уйла е еза вай. Пайхамаро йоах: са шафаӀат доккхагӀа дола къинош деча са умматах болча наха хургда, йоах. Дала цун шафаӀата кӀал совцадолда вай. Цхьаккха саг шийла мохк ца а лоархӀаш, пайхамаро шафаӀата юкъе вугарволаш ва-кх ер, пайхамара умматах ва-кх ер аьнна, ший низ кхоачаш бесса, ший дегӀ нахала могӀа лоархӀаш, нах дикагӀа лоархӀаргба, из болх Ӏомабе беза вай. Кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа вай пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, деррига халкъа шафаӀат дергда цо аьнна доагӀа. Деррига халкъа, бусалбачарна, керастачарна кхыметтел. ХӀана? Махьшаре сигӀа йистеяккха везан Даьла, аьнна. Цу махьшаре латтача наха хеталургда царна, укх махьшарера дӀадаьха, жожагӀате дӀадига, сигӀа йистедоахадалар тхо яхаш, иззал махьшаре халахеташ ха оттаргья адамага. Массавола пайхамара уж тӀабахача, пайхамараш: тхо дац хьона шафаӀат дай, тӀехьа воагӀачоа гӀо, тӀехьа воагӀача пайхамара гӀо яхаш, юххера вай пайхамара тӀа а кхоачаргба уж. Вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, уж тӀа а баьхка, цар шафаӀат дийхача, пайхамар суждане гӀоргва аьннад. Суждане вахача, Далла суждане вахача, Дала аргда цунга: хьай корта хьалъайбе. Тахан хьадеха, Мухьаммад, Ӏа мел дийхар Дала хьалургда хьона. ТӀаккха Къуръан аят дессад, Ӏаламнаха цу аята маӀан мишта доаккх: «ولسوف يعطيك ربك فترضى». Хьа Дала лургда хьона, хьа Дала далча, тӀаккха хьо раьза хургва хьона яхаш дола аят да из. Дала лургда хьона шийга аьлча. Аз Даьлах дув ма буъ, сай умматах цаӀ жожагӀате волаш раьза хургвац со, пайхамаро аьлар аьнна, иштта Ӏаламнаха белгалъяьккха моттиг я. Хьал иззал ший уммат дукха дийзача нахах ва пайхамар, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха вай пайхамара дукха дийза уммат вайна деза деза из. Вай, со се веза веза аз яхар пайдана дац, бусалба нах безаш со веце, пайхамара уммат дезаш со веце. Цудухьа вайна тӀехьа да вӀаший дукха дезар. Эггара хьалха вай дукха дезарах, вай дика хетар хьанна ду, вай пайхамара дика хетар ду вай. Вай устаза дика хетар ду вай, хӀаране ший-ший устаза дика хетар ду. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, пайхамаро йоллаш йола пайхамарга хало Ӏовша а Ӏовшаш, цун уллув лаьтта асхьабаш чакхбаьннаб. Иштта чакхбаьннача асхьабех Абу Бакр, Ӏусман, Ӏумар, Ӏаьла, Халид, уж беррига асхьабаш, Билал, пайхамар дукха везаш, из дукха везар шоай белхашца, шоай гӀулакхашца хьа а хьокхаш, чакхбаьнна нах ба уж. Даьла раьза массанена хийла царна. Иштта хало Ӏайша чакхбаьнначарех ба пайхамара уллув лаьтта болаш бола цун цӀен нах. Иштта пайхамара фусам-нана, Уммул-муъминина, иман долча наьха нана хинна йолаш йола Хадижат, тӀехьа цул тӀехьагӀа цун хинна болаш бола пайхамара истий, пайхамара дезал, пайхамара даь-воша Ӏаббас, пайхамара даь-воша Хьамзат, пайхамара йоӀ ФатӀимат, Ӏаьла цун даь-веший воӀ, дуккха цун гаргара нах, из вахьи шоайга десса, царга вахьи десса мича хиннад, царна Жабраил малик бӀаргадайна хиннадац, уж сигаленашкахь лакхбаьха а хиннабац, амма бакъда пайхамара уллув дӀаэтта, цо мел ловш йола хало ловш, цунца чакхбаьнна нах ба уж. Даьла раьза массанена хийла царна. Вай вӀашагӀкхийтача метте уж нах а хьехабе беза вай. Уж дика нах вай мел хьехабеча хана Дала дика кхоачашдергда вайга. Из пайхамар вайна-м хӀана веза везацар из? Из пайхамар везара белгалонаш мишта гучаяьннай? Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, гударга тӀа хьатӀаваьле, пайхамаро эггара хьалха хутбат дешаш хиннад цо. ТӀаккха пайхамара манбар яьй, хьалтӀавоалаш хутбат де долаш моттиг яьй, хьатӀаваьнна, из хутбат де цун моттиг кийчъяьча, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, فلما اتخذ له المنبر ترك الجذع. Из гударг йита а йита, цу минбара тӀа хьалтӀаваьнна, хьехам бе аьнна пайхамар хьатӀаваьлча, فصاح الجذع, цу гударгага мухь баьлар цунга, йоах. كما يصيح الصبي, беро мухь хьокхаш санна, мухь хьакхар аьнна доагӀа гударго. فنزل إليه النبي, пайхамар юха тӀера Ӏоваьлар тӀаккха. Цо ше хьатӀаваьннача минбара тӀара, صلى الله عليه وسلم, واعتنقه فجعل يهذي كما يهذي الصبي الذي يسكن عند بكائه. бер делхаш хилча, бер соцадеш санна, бер хьоасташ санна, пайхамаро гударг хьаьстар цо, йоах. فقال, пайхамаро аьла, аьлар: لو لم أعتنقه لحن إلى يوم القيامة. Тахан аз ер соцаяь ецаре, елха ца елхаш, ер гударг аз тахан соцаяь ецаре, къематди хьадаллалца е муъам беш, е узам беш елхаргья ма из, аьлар пайхамаро. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. ТӀаккха дахчах йола гударг пайхамарах къастарах гӀайгӀане хилча, Дала цун умматах даь долаш дола вай тӀехьа гӀайгӀане хила деза пайхамарах къастарах а, пайхамар дукха везаргахьа а. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, укх бетта чу хьаварах тара, укх дунен чу из валарах тара, укх бетта чухь Ӏаламнаха Даьла кхеле дӀа а вийрза ва из, йоах. ТӀаккха пайхамар Даьла кхеле дӀаверзар, из а хьоахаде деза вай, вай вӀашагӀкхийттача метте. Из а дувца деза вай, хӀана Дала аьннад вай пайхамарга: إنك ميت, хьо лергва хьона, وإنهم, уж а, ميتون, лергба хьона, аьнна. ТӀаккха вайх цаӀ вац Даьла кхеле духьал ваха кӀалхарваргволаш. Вай массаварга а валара чакхвала везаш ва, пайхамар валаро вайна из хьахьокхаш боккха хьехам ба. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. ТӀаккха вай хӀара цу валара чакхвала везаш хилча, вай укх дунен чу йоаккхаш йолаш йола ха, пайхамара дукха салот дулаш, вай ламаза тӀа сутара долаш, дика хӀама хьадара сутара долаш ха яккха еза вай. Пайхамара тӀа салот далар Дала Къуръан тӀа хьехаду. إن الله, йоах عز وجل, веза-воккха волча Дала, Дала, وملائكته, Даьла малейкаши, يصلون على النبي, пайхамара тӀа салот дехк шоана. يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, صلوا عليه وسلموا تسليما, оаш а цу пайхамара тӀа дукха салот дехкалаш, йоах. Хьал укх бетта чу ма хиннадий вай. Вешта хьатӀаэца хьожаргдар вай, юха мовлат бутт тӀабаллалца, 100 дийнахьа салот даккха хьажача дика дар, вӀаштӀехьадаьлча 300 даьккхача дика дар, вӀаштӀехьадаьлча 500, 1000-ца, 1000-ца салот даьккхар вий, дукха салот даьккхача юкъе вода шоана. Хьал 1000-ца пайхамара салот дийнахьа доаккхаш хинна саг дукха салот даьхача юкъе вода. Цхьаболча Ӏаламнаха 500 даьккхача юкъе вода аьннад, цхьаболчар 300 даьккхача юкъе вода аьннад. ТӀаккха укх бетта чу вай из хӀама хьаӀомадаь вай дегӀамашта, вай дӀадухьал долхаре юха бутт боагӀача хана Дала цу беттах дӀа а кхедолда вай. Из а хоза совгӀат дар, вешта къематдийнахьа ер хоза тӀехьале яр вай. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: من صلى علي واحدة, цкъа сона тӀа салот диллача, хьал, моллагӀа вола саго цкъа салот диллача, Хьамидас, Мухьаммада, Шамсуддина, Жабраила, моллагӀа вола саго цкъа пайхамара салот диллача, Дала 10-ца салот юхадулл цунна. Хьал вай дуллаш дола салота юхе мел чӀоагӀа да Дала дуллаш дола салот. Хьал иззал боккха къахетам ший дегӀа бу цо, веза-воккха волча АллахӀа ший пайхамар шийна дукха везилга цу хӀаманца хьахьокх вайна. Дала дукха салот дехка а, цунна тӀехьа салот даха иман, товфикъ лолда вайна. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, мишта йоах пайхамаро: шийна дукхагӀа салот даьхар, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа шийна гарга толаш вар из хургва, шийна гаргагӀа вар из хургва, аьннад пайхамаро. ТӀаккха вай цу балхах кӀаьда ца луш, из салот доахаш бола болх укх мовлат бетта чу дӀабахьа беза вай, вай вӀашагӀкхеташ йолча мажлисе аьттув ма боалла хьабеха мел лу дукхагӀа Ӏайха вийха воаца гаргара саг. Ӏайха ца веза, ца вехаш, вита вола гаргара саг. КӀезига цунцара гарга вола, хий даьнна аьнна хьайна хеташ вола гаргара саг мовлата тӀавеха из. Цо мовлат деше дӀагӀо из волча метте. Иштта вай гарга волаш, цӀаккха а вай мовлат бетта мо хоза гарга волаш, мархий бетти, мовлат бетти гарга волаш тоае вай, вай дукха сагӀа луш, вай гаргара нах тӀабех, кхыча бетта ца бехаш беса. Дала из гаргара вола совъяккха а, вӀаший дукха дезар совдаккха а Дала иман, товфикъ лолда вайна. ТӀаккха нах хьатӀабаьхкаб вайна ховргдолаш, ях аз, ер бийсанна РабиӀус-Сани бутт хьахулаш ба вайна, 30 ди кхаьрача дийнахьа хьалдуза вай укх беттах. ТӀаккха хьалхара ди шоллагӀча бетта, РабиӀус-Сани беттагӀа, ер ди хургда вай. Шо раьза дале, тоба кердадоаккхаргда вай. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара. وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехкеваьнна ва со, сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله. Дала вай массане тоба къоабал долда вай. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي حكم على كل مخلوق بالفناء واستأثر لنفسه خاصة بالبقاء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الجزاء. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله رحمكم الله. قال الله تعالى في القرآن الكريم: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، فاتقوا الله, Даьлах кхера деза вай, حق التقوى, кхера хьакъ доллуш беса. Дала Къуръан тӀа йоах вайга, عز وجل: فاتقوا يوما, дийнах кхералаш, ترجعون فيه, шийна чухьа, إلى الله, Далла шо дерзадергдолаш долча дийнах кхералаш. عباد الله، لقد كانت وفاته صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар Даьла кхеле дӀаверзар, أعظم حدث مر بالمسلمين, бусалба нахаца тӀабенача балхах боккхагӀа бола болх ба пайхамар бусалба наха юкъе дӀакхалха, Даьла кхеле дӀаверзар. عباد الله، لنعيش تلك اللحظات, цу заман пайхамара асхьабаш, пайхамара уллув лаьттача наха хинна долаш дола бӀаргадайна хӀама кердадоаккхаш, التي ودع فيها المصطفى صلى الله عليه وسلم هذه الدنيا, вай пайхамаро укх дунен чухьа Ӏодика ювцаш тӀехьара цо яьккха ханаш хьоахаергья вай, хӀана хьоахаергья вай из? لعلها تنفض غبار الغفلة عن القلوب, вай дега тӀехьара гӀапал болаш бола тӀабижа дом дӀабоаккхаш, вай дегаш пайхамар везаргахьа совдоахаш. ولعلها تكون تسلية لأهل المصائب الذين فقدوا أحباءهم. Из пайхамар юкъера дӀавалар хьоахадергда вай, цу наха пайдане долаш, малагӀа нах ба уж, шоашта дукха безаш бола шоай цӀен нах юкъера дӀакхалха болча наха, цул боккхагӀа бола бала пайхамар Даьла кхеле верза хилар, из белгалдоаккхаш хьоахадергда вай из. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, РабиӀул-аввал бутт хьахиллалехь, цхьаболча Ӏаламнаха 12 ди, 14 ди, 18 ди даьккхар цо цамогаш волаш аьнна хьехаду, пайхамар цамогаш хиннав. Пайхамар цамогаш хилар ерача дийнахьа дар из, из мичара дар, кашамашка ваха а ваха, Мадинате БакъиӀера юхавоагӀаш, بعد ما شهد جنازة لأحد أصحابه, ший асхьабех цхьан асхьаб дӀаволлаш дӀаваха чувоагӀаш, وبينما هو في الطريق, ӀочувоагӀаш, أخذه صداع في رأسه, пайхамара корта лазабаьлар аьнна доагӀа. Корта лазабалар, лазар пайхамара ерача дийнахьа доладеннад хьа. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, из лазар деча, пайхамара из лазар юкъе кхаьчача хана, аьлар аьнна доагӀа, Ухьудехьа боахкаш бола гӀазотой болча метте зерате гӀоргвар со, аьнна. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. Ухьудехьа боахка гӀазоташ болча зерате вахача, пайхамаро салам далар царга, Тхо шох дӀакхувргда, аьлар пайхамаро, амма бакъда цхьа дош Ӏотехар цо, со а шох дӀакхувргва, аьнна. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. Цигара юхавоагӀаш, Ухьудехьара Мадинате хьачувоагӀаш юкъе кхаьчача хана пайхамар вийлхар аьнна доагӀа. Пайхамар вийлхача, пайхамара асхьабаша аьлар: «Я РасулаллахӀ, хӀана велх хьо, сенна гӀайгӀа еш ва хьо?» аьнна. Пайхамаро аьлар: «Сай вежарашка безам баха, цар чам баха велхаш ва со», аьнна. «ألسنا إخوانك يا رسول الله؟ Тхо деций хьа вежарий, хӀай Даьла Элча?» аьнна хаьттар цар, йоах. «بل أنتم أصحابي», аьлар цо. Шо са асхьабаш да, амма бакъда са вежарий малаш ба хой шоана? Сол тӀехьа боагӀаргбараш ба уж, со бӀаргавайна боацаш. Царга чам баха велхаш ва ше, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа сай хьастачара ялсмалера пхьегӀа чу аз хий мел дергдолаш бола сай вежарашка чам баха велх ше, аьннад пайхамаро. Дала пайхамара вежарий долда вай. Пайхамар Мадинате юхавеначул тӀехьагӀа, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, иштта пайхамар Даьла кхеле дӀаверза пхи ди дисача хана корта лазабалар пайхамара чӀоагӀденнад цун. «فاشتد به الوجع», лазар чӀоагӀделар цун, «حتى أغمي عليه», пайхамар духхьал цу лазаро котдоалаш пайхамарал. Цул тӀехьагӀа ше дикагӀа хилча, ше хьакхийташ цу лазарах, «فخرج إلى الناس», нахага араваьлар из, «وهو بين علي والعباس», Ӏаьлий Ӏаббаса юкъе волаш. «عاصبا رأسه», корта бийха вар пайхамар. «حتى جلس على المنبر», хьехам беш минбара тӀа Ӏохайра из. «فاجتمع إليه الصحابة», пайхамара асхьабаш гулбелар из волча метташка. Цунга хьежаш бар уж. «ينظرون إلى هذا الرجل الذي», иштта цу сага бӀарахьежаш бар уж, «أحيا قلوبهم», шоай дегаш хьадийна волча пайхамара бӀарахьежар из. «وأخرجهم من الظلمات إلى النور», боадончара шоаш лирга баьхача пайхамара бӀарахьежар уж, фу аргда хьо укхо яхаш. Амма бакъда вайна массанена хеза къисса да из, пайхамаро, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, «عرض نفسه للقصاص», сога хӀама доаллаш саг вий шух, аьлар пайхамаро, чӀир эца бокъо я шоана, аьнна. Нагахьа санна букъа царна чӀир эца вале, букъ ба шоана. Нагахьа санна аз сага сий доадаь дале Ӏирзан, «فهذا عرضي», ер са сий да шоана, чӀир эца бокъо я шоана, аьлар цо. ТӀаккха вайна массанена хеза къисса да Ӏукашата цу дийнахьа даь къамаьл. «Я РасулаллахӀ», аьнна, цкъа а, шозза а, кхозза а пайхамаро аьлча, Ӏукашат дӀахьалхашка а ваьнна, иштта цхьан гӀазота вай долча хана, шийна цу инкала тӀа вагӀаш Ӏотохаш йола гӀаж, из саьрг техар Ӏа шийна, аьлар цо. ЧӀир эца Ӏукашата аьлча, Ӏукашата аьнна дош да: «Я РасулаллахӀ, Ӏа шийна тохача хана хьа са букъ берзан бар», аьлар цо. Пайхамаро, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, ший сий долаш бола букъа тӀара цу барзкъа тӀера Ӏодаьккхача, Ӏукашат ӀотӀаваха, пайхамар хьамархӀа а велла, барт баьккхар цунна: «Я РасулаллахӀ, хьа сий долаш дегӀагара чӀир эца низ кхоачаргбар малув?» аьнна. Иштта пайхамар дукха везаш бола асхьабаш хиннаб уж. Из ший дегӀагара чӀир эца аьнна пайхамаро ше Даьла кхеле дӀаверзалехьа, пхелагӀча дийнахьа из белгалдаьккха хилар да. Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, пайхамаро тӀаккха аьлар аьнна доагӀа: «إن عبدا», лай, аьлар пайхамаро, «خيره الله», Дала лоӀам беннаб цхьан лаьна, «أن يؤتيه من زهرة الدنيا», дунен хозаленах, «ما شاء», шийна лайнар хьаэца, «وبين ما عنده», Далла гарга дар хьаэцараи, дуне хьаэцараи Дала лоӀам беннаб цхьан лаьна, «فاختار ما عنده», Далла гаргара дар цу лаьца харжа шоана, аьлар пайхамаро. «فبكى أبو بكر», из пайхамаро оаллашехь, Абу Бакр вийлхар йоах, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна. «وقال أبو بكر», йоахар: «فديناك بآبائنا وأمهاتنا», тха даьи тха ноанои хьона хьалха михийна дӀалургбар-кх оаха, йоахар Абу Бакро. Кхетадора цига Далла гаргара моттиг харжар пайхамаро вувцар, пайхамар ше волга. «بكى الصديق», Абу Бакр вийлхар, «لأنه كان أعلم الناس بمقاصد كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم». Массадолча адамал тӀех кхетадар цо, пайхамар Даьла кхеле дӀаверза кхы гаргара пайхамаро яхилга кхетадар цо. Цул тӀехьагӀа Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, лазар совдоалаш денош ухар цунна. ТӀаккха Пайхамар цамогаш волаш, маьркӀажа ламаза, малхбуза ламаза аравоалаш, васкеташ дора Пайхамаро. МаьркӀажа ламаза араваьнна, فقرأ بهم والمرسلات عرفا яхаш долаш дола из сурат дийшар цо. Пхьера ламаза, وعند العشاء, пхьера ламаза, ثقل عليه المرض, лазар деза деннадар Пайхамара. فلم يستطع الخروج إلى المسجد, нахаца араваьнна, царга ламаз дайта низ кхоачаш вацар Пайхамар. فقال, Пайхамаро хаьттар: أصلى الناس, наха ламаз даьдий, аьнна. قالوا, цар аьлар: لا يا رسول الله, наха ламаз даьдац, аьнна, аьлар Пайхамарга. هم ينتظرونك, хьога хьежаш ба хьона уж, аьнна. Пайхамаро хий хьада аьнна, хий хьа а дайта, ламаз ийцар Пайхамаро. Лазар юха котдаьлар Пайхамарал. Цул тӀехьагӀа цу лазарах юха хьамукъаваьлар из, فقال, тӀаккха аьлар цо: أصلى الناس, наха ламаз даьдий, аьнна. قالوا: لا, ламаз даьдац, يا رسول الله، هم ينتظرونك, хьога хьежаш ба хьона уж, аьлар цар. ТӀаккха Пайхамаро хий да аьлар, юха ламаз ийцар цо, فاغتسل الثانية, шозлагӀа ламаз ийцар цо. Цул тӀехьагӀа лазар котдаьлар, ثم استيقظ, тӀаккха ше хьакхийттача, فقال, цо аьлар: أصلى الناس, наха ламаз даьдий, аьнна. قالوا, цар аьлар: لا يا رسول الله, ламаз даьбац хьона уж, هم ينتظرونك, хьога хьежаш ба уж. ТӀаккха ثم اغتسل, тӀаккха ламаз ийцар Пайхамаро, кхозлагӀа ламаз ийцар цо. ТӀаккха лазар котдаьлар, тӀаккха юха хьакхийттача, ثم أفاق, хьакхийттар из, فقال, цо аьлар: مروا أبا بكر, Абу Бакрага амар де. فليصل بالناس, нахага ламаз хьадайта ала Абу Бакрага. فصلى بهم أبو بكر بقية الأيام. Юхе диса Пайхамар цамогаш волча деношка Абу Бакр хьалха латташ ламазаш дир цар. Шоатта дийнахьа Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, лазаргахьа дайдалар корадир Пайхамара. وجد خفة, лазар дайдалар Пайхамара шоатта дийнахьа. فخرج بين رجلين من أصحابه, ший асхьабех шиннеца араваьлар из, وصلى مع الناس صلاة الظهر, делкъа ламаз дир цо. فاستبشر المسلمون بخروجه خيرا, из хьаараваьнна волаш, бусалба наха йоахар: дика хиннад вайна, Дала къахетам бир, Пайхамар дикагӀа ва яхаш, кхаьнаш доахаш бар уж. Цул тӀехьагӀа оршот ди дийра хьа, оршот дийнахьа, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда цунна, из тӀехьара ди долаш ди дар из Пайхамара. آخر يوم من حياته صلى الله عليه وسلم، وبينما الصحب الكرام صفوفا خلف الصديق. Абу Бакра тӀехьа дӀаэтта, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, Ӏуйра ламаза уж нах латтача хана, في صلاة الفجر, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, قد كشف سدرة حجرته, ший наӀарах уллаш дола духьал хӀама дӀа а даьккха, فجعل ينظر إليهم, ший цӀагӀара хьаарахьажар из ламаз деш болча асхьабашта. Хьаарахьажар из, ثم تبسم, юхь тӀехьа велавелар Пайхамар, يضحك، كأن وجهه القمر, ийжи бахаш бутт лир доагаш мо, юхь лир доагаш Пайхамар велавелар из, йоах. فأشار إليهم, асхьабаш кхетадир Пайхамар хьаарахьежалга. Царга ишар дир цо, بيده, ший кулгаца, йист ца а хулаш. أتموا صلاتكم, шоай ламаз хьакхоачашде, аьлар цо. ثم دخل الحجرة فأرخى الستر, юха ший цӀагӀа дӀачуваьлар из, цул тӀехьагӀа ше хьалъайя йолча духьал хӀама Ӏохийцар цо, аьннад. فاطمأنت نفوس المؤمنين وسكت قلوبهم. Нах гӀадбахар Пайхамара асхьабаш, Пайхамар хьаарахьажарах, Пайхамар шоашта бӀаргагорах, وظنوا, царна меттар, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, قد عاد إلى صحته, Пайхамар верзаргахьа хьавийрзав аьнна меттар царна. وتشافى من مرضه، ولم يعلموا, царна хацар, أن هذه النظرة, из Пайхамар хьахьажа хилар, هي النظرة الأخيرة, тӀехьара Пайхамара хьахьажар долга хацар царна из. نظرة الوداع, Ӏадика ювцаш Пайхамар хьахьажалга ховш бацар уж. وأنه لن يخرج من هذه الحجرة أبدا, цӀаккха цу цӀагӀара кхы Пайхамар хьахьожаргвоацалга, хьаараваргвоацалга ховш бацар уж. فلما ارتفع ضحى دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم ابنته, зухьа ламаз ха эттача хана пайхамара ший йоӀага ФатӀиматага кхайкар из. فسرها بشيء, хьагарга а йоалаяь, къайлагӀа хӀама аьлар цо, فبكت, йийлхар из. ثم دعاها, тӀаккха юха тӀайийхар цо из. فسرها بشيء فضحكت, тӀаккха ПаьтӀамат йийлаелар аьнна доагӀа. تقول عائشة, йоах: فسألناها عن ذلك, ПаьтӀаматага хаьттар оаха, بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم, фу дар хьога пайхамаро аьнна, шозза къамаьл фу дар из аьнна. ПаьтӀамата аьлар, хьалха йоагӀар цо, тахан Даьла кхеле дӀаверзаргва ше, е со леш вола, со Даьла кхеле дӀаверзаш дола лазар да хьона, аьнна, аьлар цо, فبكيت, йийлхар со, аьлар цо. ШозлагӀа тӀайийхар со, тӀаккха хабар дир цо: أني أول أهله يتبعه فضحكت. Эггара хьалха сох хьакхувргвола са дезалхо, са ахӀлах саг хьо я хьона, ПаьтӀамат, аьнна, кхаъ баьккхар сога, тӀаккха йийлаелар со, аьлар цо. ТӀаккха Хьасан, Хьусен тӀавийхар пайхамаро, аьнна доагӀа: فأوصى بهما خيرا, цу Хьасанаца, Хьусенаца дика хилалаш аьнна васкет дир цо. Ший истий тӀабийхар цо, царна хьехам бир цо. Цул тӀехьагӀа, зухьа ламаз ха хинначул тӀехьагӀа из къамаьлаш даьлча, بدأ الوجع, пайхамара лазар, يشتد عليه ويزيد, лазар хала даьлар цун, лазар совдаьлар цун. فلما رأت فاطمة الكرب الشديد, пайхамарага йолаш йола из хало ПаьтӀамата бӀаргаяйча, ПаьтӀамата йоахар, Даьла раьза хилва цунна: وا كربة أباه, йоахар цо, сагото я-кх ший даьгара яхаш, елхаш яр из. فقال لها, пайхамаро аьлар: ليس على أبيك, хьа даьна тӀехьа, كرب, сагото яц хьона, بعد اليوم, ер ди дӀадаьнначул тӀехьагӀа хьа даьна тӀехьа сагото яц хьона, йоахар пайхамаро, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, иштта лазар чухь воллашехь, أراد, цунна лайра, أن يوصي أمته, ший умматага васкет де ловш вар из, بأهم وصية, лоархӀаме долаш дола, тӀехьа ахӀам долаш дола васкет, وأعظم أمر في هذا الدين, укх дингахь чӀоагӀа бола болхаца ший умматага васкет де гӀерташ вар из. فأخذ ينادي بصوت منكسر, кагъенна йолаш йола оазаца къамаьл де волавелар, кхайка волавелар пайхамар, صلى الله عليه وسلم. الصلاة, йоахар пайхамаро, ламаз лораделаш, الصلاة, ламаз лораделаш. وما ملكت أيمانكم, шоай доалахьа бараш лорабелаш. الصلاة، الصلاة, ламаз лораделаш, ламаз лораделаш. وما ملكت أيمانكم, оаш доалахьа бераш, уж лорабелаш. الصلاة، الصلاة وما ملكت أيمانكم. Кхозза из васкет дир, аьннад пайхамаро, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. Цул тӀехьагӀа Усамат бин Зайд воӀ чуваьлар, аьнна доагӀа пайхамар волча метте, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. Из Усамат бин Зайд воӀ, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, цунна قد جهز له جيشا, пайхамаро гӀазота баха аьнна бӀу кийчбаь хиннаб цунна. Пайхамаро кулгаш хьалъайдеш, хӀама хьахозаш воацаш дуӀа деш бӀаргавайра из Усамата. Амма бакъда Усамата йоах: فقال أسامة فعلمت أنه يدعو لي. Цу пайхамаро из дуӀа сайна дергда хайра сона, аьлар цо, тӀехьара хьахозаш хӀама доацаш, кхозза кулгаш хьалъайдаь, цӀаькхаза пайхамаро дуӀа дича. Иштта Ӏабдуррахьман, Абу Бакра воӀ чувахар из волча метте. Цун бе йоалаш йола савак, из савак хьакхар пайхамара, аьнна доагӀа, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. فجعل صلى الله عليه وسلم يدخل يده, ший кулг Ӏочуэттар пайхамаро цхьан пхьегӀа чу, فيها ماء, хий чу долаш йолча пхьегӀа чу. فيمسح بها وجهه, ший юхьах дӀахьекхар цо из. فيقول, яхаш вар пайхамар: لا إله إلا الله, йоахар цо, إن للموت, валара, لسكرات, халонаш я шоана, йоахар цо. اللهم, Везан Даьла, йоахар цо, هون علي سكرات الموت, валара халонаш атта е сона, Везан Даьла, йоахар цо. فاشتد عليه النزع فعرق جبينه, пайхамара лазар совдаьлар, хьоцар Ӏодоладелар пайхамара. وتغير لونه, бос хувцабелар цун. Амма бакъда пайхамаро дешаш хинна долаш дола аят малагӀа да, йоах юхе лаьттачар: فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين, яхаш дола из аят дешаш вар из, цул тӀехьагӀа дуӀа деш вар из. اللهم اغفر لي وارحمني والحقني بالرفيق الأعلى. اللهم الرفيق الأعلى. Везан Даьла, эггара дика йолча тоабанах дӀакхевелахь со, яхаш, из дуӀа деш вар из. ثم مالت يده ولحق بالرفيق الأعلى. Кулг мел далар пайхамара, кулг Ӏодежар цун, цу сий долаш йолча тоабанах Дала дӀакхевар из, йоах. Цун гонахьа болаш бола нах белха баьлар, ПаьтӀамат йийлхар аьнна доагӀа, ПаьтӀамата из елхаш йоахар: «يا أبتاه, са да, — йоахар пайхамар Даьла кхеле дӀавийрзача, — أجاب ربا, хьай Далла жоп денна, са да вар хьо, са да, — йоахар цо, — جنة الفردوس مأواه, Фирдовс яха ялсмален чу чуводаш вола са да», яхаш, елхар ПаьтӀамат. Амма бакъда ПаьтӀамата йоахар: иззал Дала шийна дика даь, из хӀамаш бӀаргадайна дале а, йоахар цо, пайхамар валар хала долаш, е ди хьабӀаргагучул Дала укх дунен чу хьа ца кхоллаш йита йилар со, йоахар цо. ومات حبيب الرحمن, Далла дукха везаш вола Даьла элча Даьла кхеле дӀавийрза денош да ер, бутт ба ер. مات شمس الحياة, адам дийна деш дунен чу Дала хьатеха болаш бола малх Даьла кхеле дӀабийрза ди да ер. مات من بكت السماوات والأرض, сигаленаши лаьттанаши пайхамар Даьла кхеле дӀавийрзав аьнна дийлха долаш дола денош да пайхамар Даьла кхеле вийрзараш. فرأى رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар Абу Бакра бӀаргавайра, йоах, дӀакхалхачул тӀехьагӀа. ДӀакхалхачул тӀехьагӀа Абу Бакр тӀакхаьчача, فكشف عن وجهه, цун юхь хьа а йийла, пайхамар бӀарахьежар цунна. ثم أكب عليه وقبله وبكى. Пайхамар ӀотӀаваха барт баьккхар цунна пайхамаро, Абу Бакро пайхамара. Абу Бакро аьнна дош да-кх вийлха-вийлха: «يا رسول الله, дийна волаш ма хоза вар хьо, валача ма хоза ва хьо», аьнна. Амма бакъда асхьабаш из бакъде ца могаш, асхьабашка махьарш хиннад, Ӏумаро яхаш хиннад, чӀоагӀо еш хиннав, пайхамар веннав аьнна, сога хьааьнна волаш вола саг, аз тур тохаргда-м цунна, яхаш, Ӏумар вийха хиннав цу балхах. Асхьабаш белхаш хиннаб, амма бакъда Абу Бакр хьаараваьнна, Абу Бакр йистхилар: «من كان منكم يعبد محمدا», аьлар цо, Мухьаммада гӀулакх деш хинна саг, «فإن محمدا قد مات», Мухьаммад веннав шоана, «ومن كان منكم يعبد الله», Далла гӀулакх деш шох саг хинна вале, «فإن الله», Даьла, «حي», дийна ва шоана, «لا يموت», Даьла цӀаккха лергвац шоана, аьнна, адама соцадар Абу Бакро хьайре хиларах, аьнна, из къамаьл дир аьнна доагӀа. Амма бакъда Ӏумар, فلما سمع, Ӏумара хезача хана, Абу Бакро доаладаь аят да, Къуръан аят, вай пайхамарга десса: «إنك ميت», хьо лергва хьона, «فإنهم ميتون», уж лергба хьона, яхаш. Из аят Ӏодийшача, Ӏумар Ӏовежар аьнна доагӀа лаьтта. «وتيقن الناس الخبر», наха пайхамар Даьла кхеле дӀавийрза хабар тӀаккха мара къоабалдацар, йоах. «فضجوا بالبكاء», белхарца махьарш даьлар маьждиге чу мел болаш болча нахага. «وارتفعت الأصوات», цу Мадинате чухь массанена дӀа а хозаш, цар оазаш лакхъяьлар цар, пайхамар Даьла кхеле дӀавийрзалга белгало йолаш. Амма бакъда Ӏаламнаха йоах, асхьабий хьалах ма хатталахь, «فلا تسأل عن حالهم», цу дийнахьа асхьабий хиннача хьалах ма хатталахь, «تغيرت عليهم الدنيا», цу дийнахьа асхьабашта дуне хувцадалар хьона, «وأظلمت عليهم المدينة», малх хьахьежаш йолаш йола, сийрда йолаш йола Мадинат баьде яр хьона царна, «وضاقت عليهم أنفسهم», шоай дегӀамаш готтаденна дар хьона царна. Анаса йоах: «رأيته يوم دخل المدينة», пайхамар Мадинате чувена дийнахьа цига вар со, из ди бӀаргадайра сона. «فما رأيت يوما قط كان أحسن ولا أضوأ من يوم دخل علينا فيه». Пайхамар хьачувенача денал хозагӀа долаш дола ди Мадинате хьа ма деннадац, йоах цо. «وشهدته يوم موته», пайхамар леча дийнахьа Мадинате чу вар со. «فما رأيت يوما», ди бӀарга ма дайцар сона, «كان أقبح», ирчагӀа долаш, «ولا أظلم», баьдегӀа долаш, «من يوم مات فيه صلى الله عليه وسلم», пайхамар Даьла кхеле дӀавийрза долча денал баьдегӀа, ирчагӀа ди цӀаькха бӀарга ма дайнадац тхона, йоах цар. Боккха болх хинна хиннаб, Дала хьа мел кхелла долча халкъа юкъера дикагӀа вола пайхамар дӀавалар. Амма бакъда вайна гарга да са пайхамар хьахьийха хӀамаш да. Из пайхамар дукха везар тахан вайна дезе, вай вӀаший дукха дезаш. Пайхамаро леладаь хӀама хьадийна деш, Пайхамара наькъа тӀа дӀа а долхаш, из никъ лелабе беза вай. Дала пайхамар дукха везачарех долда вай. Пайхамара умматах долда вай. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.